Kaugmahan sa Indogabos mga tugang, ako si Vic Nierva, sa kabtang na ini kan nakatuudan ng programa, pareho man giraray an aloko, padya na, magbikol kita. An marhay nagibuhon magbikol kita, nagbabago man ang gabos. Sabi tangani sa nakaaging episode sa mga nagkapirang masurunod na mga kabtang kan magbikol kita, hilingon ta sa turuhok na pagmansay, sa labas o preskong pagmasid, an kagayunan kan Bicol bilang tataramon. Sa huring episode, binalikan ta ang mga panhiro o verbs, saka mga panmidbid o adjectives dangan kung paano ini ipinapahayag na pandakulan o plural. Tinukarta sa satuyang lingwahe, napapalain ang gad ang paggamit ta kan mga panhiro, saka mga panmidbid. Nagiging pandakulan man, bako sana kun dakol ang naggigibo kan aksyon, kundi pagdakul man ang aksyon na ginagibo, dakan kun dakul man ang mga bagay na katuyuhan kan paghiro. Kun kaya halimbawa, pag ginamitaan katagang karakanon, pwedeng huli ini tadakul ang mga karakan o huli tadakul ang mga kakakanon. Magayon bagang pag-adalan na di. Sa kabtang na ini, tukaruntaan sa rupang maugmang aspekto kan sa tuyang lingwahe, ang napapalain na proseso nin pagmukna nin mga kataga, inaapod ining morpolohiya kan mga nagaadal nin mga tataramon. Sa lambang kultura kan kinaban, kadakol nin mga proseso sa pagbilog nin mga kataga. Halimbawa, pagladawan, syempre ang tanog kan gapo, matagas, gapo. Alagad ang tanog kan tungay, malumoy. Huli ta ako sa rong tagaring ko nadaman, unuraw ta sa nabwa at tungay na naglumoy na, binabaoy na kanot. Yan, sarap pa sana yan. Turuhukan taan sarap pang proseso, iniyan pagmukna nin mga kataga, susog sa tanog kan kapalibutan. Dakulon ba kitang mga taga nakaayon sa inaapod tang mga onomatopeya? O itong mga tataramon na susog sa tanog, ragaak, ragitnit, na marangkiwal, giringgiting, darusay, silyak, bulsot, kamas-kamas, taplak, tumak, laob, kadakol pang iba. Kadakol ng gad kaiyan sa satuyang tataramon. Alagad kadakol man kaiyan sa ibang mga lengguwahe, kundi ang tanog kultural. Nakasusog ini sa kadakol ng mga bagay kaibahan ang pangkagabsan na eksperyensya nin mga tao sa sarong banwaan. Minsan ang pagpapakahulugan sa tuya nin sarong tanog iba man sa ibang komunidad. Ang batok nga ni naaw-aw sa to arf-arf sa Ingles, an aray, ouch. Ngunyan, apresyaron tabaya ang Bicol sa paagi nin pagrumdum kan mga tataramuntang sa hiling nindo nagpuon sa mga tanog sa kapalibutan. Hanapa ang siring kaiyan sa imong banwaan. Hanapa itong napapalain. Tibaad, no? Tibaad igwanin sa indo sana tinataram. Hanapaan kabaing kaiyan sa ibang mga lengguwahe o ibang nasyon, hulitaan sa tuyang namumuta na Bicol sarong lengguwaheng universal man. Iyan ang satuyang episode ngunyan sa indong mga libreng oras. Bisitahon ang satuyang website ang www.magbicolkita.com dangan magbasa nin mga artikulong Bicol. Sa liwat, ako si Vic Nierva, maghirilingan kita sa sunod na simana para sa sarupang maugmang pag-apresyar kan mga tataramon kan satuyang rehiyon. Madya na, magbikol kita. An marhay